bon tardi oyentes di Mi Deporte 94.7 bon tardi. Awe nos ta un tiki tristu mirando ku nos ta duna homenahe awe na Sedney Yanga, un ex coach, un un persona ku semper tur kaminda ku tin deporte tabata yuda. Nos ta rekordá Sedney Yanga miyon konosí den komunidat komo Nonchi òf Yanga. Sedney Yanga a traha na Consales temporada ku mi tambe tabata trahando riba Kaya Industria. Mi a kuinsa na aña 86. Sedney por a kuinsa un tres aña despues di mi. Sedney a keda traha masha tantu aña mes na Consales. Tambe Sedney a traha na JC Herrera. Tambe el a traha na tes, antes tabata The Island Supplier, tambe Bonaire Food Group y Warehouse. Ken na Boneiru no conoce Sidney Yanga? Tur comerciante of restaurant, snacks, hotels, Bar, personanan ku ta bende kuminda partikular manera Erika mes tambe konosé Sidney Yanga. Mi kupa ta ku e ke provel, mirando ku ayera tabatin e oportunidat pa nos por a tuma despedida di Sidney Yanga, ku lo bai Kòrsou pa aya su famianan por derede huntu ku su kasá i su yunan. Aki di Boneiru. Nos a kaba di haña un persona den studio i nos ta gradisido na e persona aki paso ken no konosé Neneco Charles. Boneiru kompleto konosé Neneco Charles i Neneco ta esun ku na momento ku Sidney a yega Boneiru tambe a bai traha na Consils. Mi ta bai menshoná algun. Algun di e kosnan ku e eks-miembro aki a hasi durante ku e tabata na bida, kisas hopi di bosnan lo no ta kòrda mes. Sidney tabata coach di Seconds Football, eks-miembro di MC Kane The Fresh Softball Team, miembro di grupo karnaval The Gracie Happy People. Mi ta bolbe menshoná, mirando ku nos tin nochi den studio ku. Nan ta perfekshoná mi bisa mi no bisa ripití pero menshoná. Sidney tabata coach Sikkens di futbòl, miembro di MC Kane The Fresh Softball Team, miembro di grupo di karnaval The Crazy Happy People. Nos tin Neneco huntu ku nos. Neneco, bon tardi. Bon tardi Erika i na tur bo oyentenan. Anke ku ta na un momento hopi tristu pero danki na Dios ku bo por a bini Boneiru tòg un hende hopi será ruman kasi di Sidney Yanga ku mi por hasi un un par di pregunta na abo. Kon abo lo a rekordá Sidney Yanga? Bon, sa pa nos papia over di Sidney y kiko tur bo ta corda di dje of kiko por a um, nifica, ban bisa, den no solamente den locual ku e tabata hasi pa e mes, pero locual ku Deporte. ku el hasi pa deporte of pa mi mes persona tambe. Eh, ta hopi, Yanga ta un, un persona humilde. Semper kla pa yuda otro. E no ta gusta inhustisia, ke men tabata kla pa defendé esun di mas chikitu, esun di mas débil. I tur ora e habri portanan, pero tambe animá bo, no? Maske ku ku e kos no ta bai manera bo ta ke òf Bo ta pensa otro, e tabata tei no solamente ku konseho pero tambe kla pa yuda i si mester a hinka su brasanan aden tambe ta hasié ku al mi kuerpo i mi ta kere ya esei no ta konta pa mi so mi ta kere pa hopi ku a traha huntu kuné a make mei tambe den e parti di deporte pero sigur e ta un hende ku bo lo sinti su falta na kada momento. Kon Yanga a asosiá su mes ku deporte aki na Boneiru, Neneko? Bon, bo sa, eigenlijk Yanga no tabata un persona ku bo ta bisa ta subi tereno pa e hasi sierto kosnan. El a kuminsá eigenlijk, el a yega serka nos, tabatin antes e parti deporte komersial tabata eigenlijk bo por bisa. hopi importante òf ta esun mas kompetitivo ku tabata tin na Boneiru. Anto ta tin un tim di futbòl ku yama Tera Blanku. Tera Blanku ta di Antriol e tempu ei di mayoria dje hungadónan di Uruguay ku e tempu ei tabata sigur sigur tòp ku bon hungadó gainan hóben manera un Carlos Piqueri, un Yusuf Reki ke men platvoet nan ta yam'é ke men kosnan gainan ki ta hopi bon anto yu hende no ta por a gana nan anto Sidney yega un dia e di bo sa kiko na Kòrsou e tabata hasi tal i tal mi lo tin gana di hasi esei na Boneiru pasobra e gainan ki ta mama tur hende su gainan ke men nan tin mihónan anto asina el a forma un tim el a forma e tim anto e tim el a yama Seconds. Ku sekens e ora ei parse ku e nòmber ki e ta tin for di Kòrsou òf tur tim ke lo ta forma na Kòrsou tambe. Anto el a forma e tim ei. Anto a reta Tera Blanku, a yama Tera Blanku afó anto a bai hunga kontra nan. Anto e ekipo ei di Sidney Yanga na e momento ku tabata sekens A kibra eigenlijk e invicto di Tera Blanco ganando un pa nada cu un gol di Lele Abrahams. Lele tata, no Lele yu, Lele tata. Anto fe dia ey ta asina eigenlijk el a drenta den e parti di deporte, vooral deporte comercial. Anto asina el a keda duna su granito, yuda cuminsa organisa tambe torneonan vooral di futbol comercial caminda cu su ekipo el a Biega na hopi titulonan y tambe hungadónan hopi, mi ke bisa grandi pero tog hopi bon hungadónan tabata participa den den su teamnan manera un Ricky Jansen mes, un un Obi Winklaar ta hungadónan ku a milita den Sekens asina tin hopi nomber mas. E tempu mi mes ta aktivo ke mi tambe ta hunga huntu ku nan i asina tòg el a drenta den e deporte poko poko retando dos tera blanku kibrando nan efikto i djainanan el a sigui un trayektorio ku e ekipo ei di parti futbòl pero tambe trahando na Consales via McCain den momento ei drentando den e parti di sòftbòl. Ki influensha e tabatin riba abo komo deportista òf dirigente deportivo? E e hopi, hopi, hopi sigur. Ya manera mi a bisa den komienso e e ta motivá bo tambe no. Anto na momento ku e ke hasi algu e ke pa e ta mas mihó posibel. Dus si e tim ke forma òf e tim ke. Ke afiliá na dje e ke pa e tim ta bon, e tim ta bon presentá, e ta bon prepará tambe. Esei ke men ku si tin oportunidat di train ta train. Anto pa yega na e torneonan ku e aspirashon ban bisa di lo máksimo sea ta kampion, supkampion, pero bo mester yega un final. Anto esei tòg a trese un drive den bo komo hungadó na e momento ei ku, hepa, ku e gai aki mes ka pará na banda. Ke logra esei, anto su bos a mas alto ku tur hende n'e momento ei, ku e a para kla pa defendé lokual ku abo lo tin hasi riba tereno, ta motivá bo pa bo bisa, No, ami tambe mester prepará bon pasobra ku mesun kos ku e tin mi lomba, ami mester tin di dje. Anto esei tabata buta tòg ku hopi di nos sigur huntu kuné afiliá na dje. Mi ta kere bo tin un Edichi Agustin e tempo ei parti softball, un Pacheco, tur e gainan aki lo por bisa bo ku epa no. Su boka tabata buta ku nos mester ta kla pará, dus prepará pa por enfrentá e kontrinkante pa asina duna un bon presentashon. Dus e tabata motivá bo pa bo nivel mes subi. Esei tabata komo deportista i komo dirigente. Semper e tabata tei pa bisa mi, bo sa kiko, bai p'e, hasi esaki, hasi esaya. Komo dirigente hopi bia bo tin hinka tempu aden, hopi hende no ta komprende esei. Komo dirigente bo ta hinka hopi tempu ku yu hende no ta mira. Na momento ku tur hende ta na kas ta sintá òf ta kome òf esaki, abo ta pensando komo dirigente, ey, kon mi ta prepará, kon mi ta duna un training, kon mi ta hasi esaki. Pero bo tin otro kosnan tambe ku bo tin hasi. Anto e otro kosnan e tabata hasi nan. E ta bisa bo, No, prepará esaki, tuma bo tempu pa esei, ami ta ei. Si ta un bar mester wòrdu drechá, el a drech'é. Si ta skema mester atendé kuné, el a hasié. Si tin kos ku tin bai bin òf tin buska, el a hasié. Ke men e tabata aliviá bo ku e karganan ku bo por a konsentrá riba e lokual ku bo por a hasi pa bo otrobe pa bo ta eksitoso den e lokual ku bo ke ta. Hopi bon. Mi ta bai hasi bo e pregunta aki Neneco, anto oyentesnan tambe ku skucha e pregunta aki mi ke sea pa Edichi òf kon yama e meneer? Ke Pacheco, Sidney? Pacheco òf kalker persona ku konosé Sidney Yanga, miyon konosí komo Nonchi òf Yanga, ku nan por hasi un yamada i nan tambe por bisa e mes no tabata hopi aktivo riba vèlt, pero bo ta kere ku tin deportista ta kòrda su aporte pa ku deporte? Bo, no, lo tin deportista sigur. Bo a bisa deportistanan di mi generashon anto. E deportistanan djawendia, mi tin ki yamber ku mi tin bisa, pero ya, nan ta bezig ku otro kos. E deportistanan djawendia no ta ègt bezig ku deporte, pa mi. Mi mira, mi tende nan papia. Na Boneiru nos tin un adona n'e momento ke ku ta futbòl mihó ku Ronaldo, mihó ku Messi. Pasobra nos ta kampion na boka. Anto den sòftbòl ku beisbòl ta mesun kos. Nos tin mihó un adona ku Derek Jeter, ku numa ròp. Pero tur e kosnan ei ta bokabulario. E tempu ku nan mester hinka den deporte, nan no tin e disiplina, no tin e dedikashon pa e deporte, e e trainingnan ku bo mester presentá na dje i e manera ku bo tin di train pa bo desaroyá. Sorry ku mi tin bisa ami no ta wak e. Mi no ta wak e den e deportistanan djawendia. Bèrdat ta ku por ta nan ta yega mas leu pasobra mundu a bira chikitu. Bèrdat ta ku por ta nan ta biaha bai unda pasobra awendia tin sèn disponibel. Bèrdat ta ku rònt mundu konosé nan pasobra tin Facebook, Instagram, YouTube, numa ròp. Pero pa mi bisa bo e kalidat ei i dor di nan nivel nan ta yega esei, mi ta bisa no, ami no ta mir'é, ami personal. Oyentes bo ta den aire? Papia. Hello. E yamada a kai afó. Nos ta spera riba e yamada, mientrastantu nos ta sigui ku Neneco. Asina nos por a duna un homenahe chikitu na Sidney Yanga, pero oyente nos ta wardando riba bo yamada pa abo mes por bisa nos kon Sidney Yanga tabata ta aktivo riba tereno, pero bo ta kere ku tin deportista ta kòrda su aporte pa ku deporte? Neneco, nos ta pasa pa Neneco mes. Nos kier a Neneco, kiko abo mes ta haciendo den deporte activo na e momentonan aki? Bon, activo, activo, mi mes den e momento aki no ta, no ta haci nada, ke men cu mi mes ta subi tereno of esey, esey mi no ta haciendo. Mi si ta yuda diferente organisacion den e parti di, ban bisa conseho of structura na. Na Boneiru n'e momento aki tur hende sa ku mi ta yudando Uruguay i esei tin sierto metanan su tras i e organisashon ta buska moda di di kumpli ku esunei pa nos por yega na esei pero atrobe manera mi a kaba bisa ora ta difisil ku e mentalidat di deportistanan djawendia pasobra awendia Tur hende ke gana, tur hende ke bira kampion. Esei ta dos palabra ku tin den tur hende su boka, pero yu hende no ke prepará, yu hende no ke tin e e sakrifisio, yu hende no ke hasi e sakrifisio pa bo bira un kampion. Nan ke ta e kampion. Djis dor di bisa esei, no, kampion mi ke bira, gana mi ke gana. Ke men ganamentu ta bai kuesta loke kuesta. Kaminda ku si bo ke tin un kontinuidat, si bo ke tin algu bon strukturá, Bo no por sali bisa ku hende mi ta gana kuesta loke kuesta òf ta kampion mi ke bira. Na final si bo ta na e posishon pa bira kampion, klaro tur hende ke bira kampion, pero bo mester krea algu pa bo yega einanan. Anto awendia hopi hende ta kere ku de noche a la mañana bo por bira kampion i esei no ta. Mi ke men wak un organisashon manera Real Rincon. Real Rincon a pasa den un temporada promé ku el a yega kampion. Na momento ku bo yega si bo sa e formula bo tin e. Bo por mantené pasobra ku bo a sakrifiká pa bo a yega. Anto e ora bo ta mantené. Pero no ta asina ku ta ayera nan a bisa nan ta bira kampion i awe nan a bira kampion. E no a bai. Hopi training. Bo mes, bo mes sa muchu bon esei den e trayektoria ku un Real Rincon a pasa. Na e momento ku Real Rincon ta dunando bon papel, tambe den eksterior e ta hasi su esfuerso. Pero bo mester a pasa den un proseso pa bo yega enanan. Pero awendia yu hende no ke pasa den proseso. Tur hende ke traha traha mainta kobra tardi. E kois no ta bai. Bo mester traha un siman òf un luna pa bo kobra fin luna. Pero ya e e e mentalidat di deportistanan awendia ta ku e kos mester bin mesora. I Bo mester sakrifiká realidat pa yega. juist realidat no ta asina. Anto Tin bia den dirigentenan ku ke pasa algu over, pero ke mentalidat djawendia e ta hopi difisil, esei sigur. Kon bo ta mira e desaroyo di nos deporte den e ultimo añanan aki na Boneiru? Bon, otrobe, kiko ta pasa si bo wak bon? Tin desaroyo positivo, tin desaroyo negativo. Si bo mira deporte individual na Boneiru, deporte individual su desaroyo ta hopi bon. E desaroyo di deporte individual ta hopi bon, e úniko kos ta ku nos no ta duna hopi atenshon na e deporte individual. Kaminda ku nos sa ku individualmente nos tin deportistanan ku ta rekonosé mundialmente pa nan deporte, pa nan abilidat, pa nan talento, pa nan sakrifisio i nan disiplina. Pero esei ta individual. Si nos bai bèk deporte di ekipo, deporte di tim, kaminda bo ta haña bo ku mas deportista, mas hungadó, mas karakter, mester di komunikashon, mester komprenshon. E kos ta bira difísil. Anto esei otrobe bo ta mira ku e desaroyo den deporte, si bo bisa individual, e ta bayendo bon, hopi bon, pero no tin sufisiente fondo p'e. I den otro banda kaminda si tin fondo, kaminda si por ta tin atenshon, tin asta ban bisa transmishonnan, bo ta mira ku e nivel ei no ta desaroyá bai manera ku esun individual. Esei ta lokual ku mi ta mira den deporte en general aki na Bonaire. Si bo wak biliard individual ta bai bon, windsurfing individual ta bai bon, nos tin Winklaar ku su MMA of su karate, su box, tur kos ku ta individual ta bai bon. Dikon e deportistanan aki ta dediká na nan deporte, nan tin nan disiplina, nan tin nan training i e coaching one on one parse ku ta bai hopi mas mihó. E deportista ta komprendé ku na momento ku bo yega den grupo, anto foral den grupo akinan semper esun ku tin ménos abilidat ke ta mas popular. Anto nan ta kita atenshon di esun ku si tin un abilidat òf tin gana pa skucha, pa siña, pa train duru ke e otronan ta bin hasi wega, ta bin joke i ta stroba E e nivel no solamente dje training pero e desaroyo y tambe na final bo resultadonan. Pasobra bo por sali gana dos, tres, kuater, sinku, seis wega. Pero kon bo ta handle na momento ku no ta bai bon? Kon bo ta handle na momento ku bo pèrdè? Anto esei ta e kosnan psikológiko tambe. Ora bo tin grupo grandi esunnan ku a bin hasi payasada òf ku a kere ku nan a prèt ta stroba henter desaroyo di un grupo. Kon Neneco ta mira nos futbòl awor aki na Boneiru? I kon Neneco lo mira futbòl aki sinku aña? Kon Neneco lo ta mirando aktualmente awor aki i aki sinku aña? Aktualmente Boneiru tabata tin un bon un bon inisiativa. Te ainda e tei su desaroyo ta positif ta e parti di e infantil hubenilnan, e Unan. I esei mester sòru pa kontinuidat, pa sigui. Den komienso semper e tabata un problema, nos tabatin junior di muchanan di diesdos aña tabata kontra muchanan di binti aña. Tur e kosnan ei ta kosnan ku ku. No tabata yuda e desaroyo. Pa colmo, Sidney Yanga tabata un dje personanan cu tabata primi, no, na Corsou tin Orfik, dicon na Boneiru nan ta haci e cosnan? Ke men tabata un di e motornan tambe cu a pusha pa temporada cu mi tabata presidente di FFB pa nos bisa, ey, ban haci cos aki toch. Y el a logra. Te na e momento aki tin e comision di futbol hubenil cu ta haciendo su trabou, tremendo trabou, maximo pa e desaroyo, pero no solamente desaroyo, pa e continuacion tambe di futbol, e deporte rei en general. Kimen e parti ei futbol a bayendo bon, e parti ei, pero manera cu bo yega otrobe e parti senior. Kiko pasa ta tur hende mira kampion òf mi ke gana. Anto ne e muchanan ku a bin di e parti infantil pa subi bai kaminda ku bo mester tin un kontinuidat tambe den bo sistema, den bo disiplina, den bo struktura, e ta kibra pasobra yegando senior tur hende a focus riba gana, tin mamamenti gai, tin tin bètmentu. Awendia nan a pasa, mi a komprende nan ta paga asta e hungadónan. I mi mester bisa frankamente, ami no a mira un hungadó riba vèlt te dia djawe na Boneiru ku mi a bisa, Epa, ami ta duna mil dòler, òf mi ta duna sinkushen dòler, òf doshen dòler, òf treshen dòler. Despensa pa tur e hungadónan ei, pero ami no ta wak nan riba vèlt. Ni mi no ta mira e balor ku den nan weganan ku nan ta hasi. Un par di aña pasá bo bisa mi ta tin sierto hungadónan ei, pa mi ta bisa, Hòmber, e hungadónan aki lo por hunga asta profeshonal afó. E hungadónan ei no sta tin nan sigur. Pero e mentalidat i e manera ku nos ta hunga futbòl na e momento aki, mi no ta wak e hungadónan ei. Por ta tin ku tin e e abilidat òf e talento, pero E motivashon i e disiplina nan no tin e i e desaroyo dje futbòl pa ta den un tim òf pa aportá na bienestar di un tim i hasi un hungadónan rondó di bo mas mihó, mi no ta wak e. Ke men p'e banda mi a bisa e senior n'e momento ki lugá e desaroyá bai ariba ku tur e oportunidatnan ku tin, nan mentalidat ta buta ku nan nan desaroyo no ta sigui, ke nan a yega un kaminda. Anto pa aki sinku aña, si nan e manera di e Komishon di Futbòl Hubenil, si e struktura sigui, nan desaroyá esei, e kontinuashon ei sigui, pero e mesmo struktura ku bo tin abou, peg'é na esun ku bo tin ariba i sigui kana kuné, bo lo mira ku e desaroyo di kon pasobra e ta bira edukashon di futbòl, e mentalidat di e hungadó a kambia, anto na e momento bo lo mira ku e deporte tambe ta desaroyá positivamente, pasobra e mucha sa kiko e tin hasi, e sa kiko e tin kore, e sa kiko e ta nifiká pa su ekipo i kon pa aportá táktikamente, físikamente, mentalmente. Anto ora bo ta yega na un otro nivel di futbòl, anto na e momentu ei mi ta kere ku tur e oportunidatnan ku tin rònt mundu i na Boneiru tambe, ku e desaroyo di futbòl aki sinku aña, Ku e struktura en place i tambe e dirigentenan ku no ta wak nan mes pero ta wak e desaroyo di e futbòl i e muchanan i e deporte, ku Boneiru por ta hopi leu sigur den Karibe. E ora ei nos por papia di Messi, Neymar, etcetera, pasobra aktualmente tin hopi di nan ta menshonan ku nan ta e mihó hungadónan, Messi ke kon ei, pero bo no ta mira ningun resultado. No, p'esei mes, pero esei ta e kos, bo no mester. Kompará bo mes ku Messi. Bo mester ke ta mihó ku Messi. Bo mester ke ta mihó ku Ronaldo. Pero pa bo hasi esei, Ronaldo te dia djawe i Messi te dia djawe nan ta bai training tur dia. Sigur, Nos ta sigur. buska èsküs pa no bai training tur dia. Si. Messi ku Ronaldo tur dia ta pasa e bala pa un kontrinkant òf pa un un medespeler den training tres meter, despues kuater meter, despues sinku meter. Ku bo hasi esei na Boneiru nan bisa bo bon ta no bo siña hunga futbòl. Ta ki idiotese ku ta ta. Messi ku Ronaldo te ainda ta dominá e bala den su pecho, hung'é, dominé den su pecho, ripití e kosnan ei un miyon biaha. Si. Nos hasi algu sinku biaha òf e siguiente training nos bin ripitié, nan ke train òf ta ken ku a keda unda bo siña futbòl pero nan ke hasi algu nobo, pero den esun bieu nan ta hasi bon ainda. Sigur, Ya nan ke sigur. bai hasi algu otro. Siña na hasi algu bon, despues pa bo sigui n'e otro. No pretendé ku bo por hasi sinku, seis kos pareu, anto kere ku tur a bai bon. Ku ni e promé bo no hasi bon ainda. Sigur, sigur. Neneco, mi kier pa bo por duna algun palabra na Sidney Yanga promé ku nos pasa pa nos siguiente parti. Terminá e programa. Ya. Sidney Yanga, bo sa esei ta un tiki difícil, pero un kos bo bisa semper, kere ku bo mes a menshoná e palabra tambe, ku e bonnan semper a bai trempan. Jeon tambe tin e den su den su kantiga. Het is wat het is. Sí, asina e kos ta, ke men e bonnan semper a bai trempan, mi ta kere ku el a bai asina trempan ku nos no a siña sufisiente di dje. Nos no a. Nos no a mira tur kos ku e tabata tin pa ofresé. I e tabata un persona, manera mi bisa, e tabata humilde, e tabata habrí pa yuda tur hende. I personanan manera e bo no ta haña hopi, bo no ta haña hopi. E ta un persona ku a hasi hopi, a sakrifiká hopi, a nifiká hopi, pero no ku palabra, ku akshon. El a hasi, bo mira loke el a hasi, anto bo bisa, epa. e kos ei ta algu ta bon, mi mester kopi'é òf mi mester komprendé, mi a yami den situashon ei mi tambe lo mester hasi asina. Anto semper el a yuda i semper e ta tur hende ku ta yuda i no verwagt nada bèk. Sigur, Anto sigur. esei tabata un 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 kos di dje ku semper mi a admirá, semper mi mi a wak e ke mi a no a puntr'é pero bo ta mir'é anto bo ta bisa epa e kosnan aki ta kosnan ku bo tin tene kuenta kuné. Nos komo persona mi a bisa mi a yuda bo pero mi ta verwagt ku dia ku ami mester bo por yuda mi bèk. Pero mi a yuda bo pasobra mi ta tin gana di yuda bo i e oportunidat ta tei pa mi a yuda bo. Nos mester yuda otro pa e desaroyo tei pa nos bai dilanti. Pero nos no mester ferwagt pasobra mi a saka un man pa bo ku mañan abo ta obligá na saka e man pa mi. Pasobra mi no sa bo situashon tampoko ku por ta na e momento ei ku no ta den situashon ku bo por saka e man. Esei no ke men ku bo no kier hasié. Of bo no ta pensa den dje, pero ta kosnan ku ta pasa den bida i ta kosnan ku bo mester komprendé. I edukashon ta un kos importante, anto mi ta kere ku e manera ki a eduká hopi di nos kon nos mester anda ku otro. Danki Neneco, di mi mes parti mi por bisa, Sidney, drumi dushi, djabièrnè nos a papia ultimo na Tung Fong Store, pa djasabra mainta bo no tei mas, palabra ta masha poko, bo ta hopi humilde, pa sòri di yuda semper den forma ku ami konosé bo, Sidney, mi ta kere te ainda aki na Boneiru no tin un persona manera bo, bo ta un angel di persona, Parti di partikulir komo sales sales salesman òf loke bo a traha, bo a sòri di yuda semper. Ami semper na momentunan ku mi no ta por mas pa bisa mi Erika, tene pasenshi, hasi esaki, hasi esaya. Ku bon Dios tuma bo den su reino i duna forsa na bo señora i bo seis yunan i tambe na tur bo rumannan. Sidney, sosegá na pas. Nos ta pasa pa nos sponsornan ku ta hasi programa di deporte 94.7, Wataria, Burger, Carniceria Latino, New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, JC Herrera, Napa Auto Parts, Wema Bonaire, SSS Security, Loteria Spavo Real, Pump Station, Fabrica Valentina, Punto Blanco Chicken Farm, Auto City BV, Bonaire Builders, Kiter, Tung Fong Store, Flamingo Communication, Nostrea, Flamingo Party Rentals, Magazina di Rey, Caribbean Laundry y Young Bar Restaurant. Young Bar Restaurant tin special di shete sinkuenta, bo ta haña nan na number di telefon shete diesshete, ochenta i un binti ocho, ta situá na Ambuana shen unu, special menu A, incluyendo un soft, black bean garlic sauce, chicken beef pork with vegetable. Special menu B dos person, dieskuater dòler, inclusive dos soft, mes grill, chicken beef and pork. Kòrda ku Feng ta warda bo na Ambuana, bo por yama nan tambe p'e pedido aki riba 717 81 28. Oyentenan di Deporte 94.7, nos t'ei mañan ku mesun brio, anke awe ku un tiki un tiki tristesa, nos t'ei mañan ku Dios su poder. Dengue, chikungunya i Zika. Bo.